Orang yang tidak diberi taufik oleh Allah Azza wa Jalla untuk bisa menikmati kelezatan sholat, kalau gundah, halu, resah hidupnya, larinya kemana? Ngorok, majelis ngorok, ngopi plus rokok. Dan itu dianggap sebagai apa? Pelerai kegelisahan hidup. Salah besar. Bagi kita orang yang beriman dan ingin mengikuti jejak Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam dan mengikuti hadius salafis salih, maka ingat kalimat Nabi alaihi salatu wassalam, wa ju'ilat qurratu aini fis salah, dan dijadikannya kelapangan dadaku, ketentaman jiwaku ada di dalam salat.